Oho, nägite? Me läheme ka ära. See kaamera siin näeb esimest korda. Kala, mis tuleb jää alt. Siin on kohe päris mitu tükki. Vaat, see ots on ikka väga oluline, et see nagu annab selle... Noogutiga muidu... Noogutti, jah. Muidu seda särjepüüki... ...teha üsna keeruline. Ahvenaga saad hästi aru, kui ta laks võra paneb. Aha. Aga särjega, no näe. Meelitad ei võta, jäta tõnge nii sama ripakile, siis tuleb ots on. Ega nad on... Saavad aru, kui filmitakse, siis nad ei võta. Jah. Iga tahes. Nii, meie oleme jälle kalal. Seekord siis teist korda. Ja noh, et kindlam ikka oleks see tunne ja kott ka midagi ikka võibolla saaks, siis võtsime ikka ühe raske kahurväelase ka appi. Hoi kotkad. Jah, meister Joonas Kütte. Kas just meister, aga mõne kalal on elus saanud. Jah, et tulime siis siia nii-öelda nüüd ka vaatama, mis vägevaid nippe trikke siis kala meelitamiseks on vaja teada ja osata. Joonasel on muideks ka oma enda kanal. Jonna Fishing. Oh. Tulenevalt nimest siis. Jah. Ja näete siin nüüd ekraani peal on logo ja kirjelduses on ka link, mida täpsemalt sealt kanalilt siis vaataja võib leida. Kalamüük talvel, suvel, Peipsi, Lämmi, üle Eesti, jõed, järved. Et praktiliselt kõigega. Mis vastavalt hooajale, siis seda ka püüan. Nii et kui pakub hubi, minge vaadake. Lingid ja asjad on olemas. Ja. Minge uurige Jonna Fishing, et see on puhtalt kalastamisele pühendatud kanal. Kui ise ei jõua, siis saad oma nädalase annuse kätte. Jah, videos. See on kõige tähtsam. Täpselt. Näete, et Joonasel on ikka seda varustust ikka uhkemalt kaasas, et tal on kui täitsa mootoriga kelk. Sellega saab tõsisemalt ka suuremat kala välja vedada ja ka sellist korralikku varustus. Siia mahuks isegi tipitelk kuidagi peal ära ja kõike sellist... Ja saab isegi mitu kelku taha panna. Jaa, täpselt. Kui väga libe ei ole, veab isegi kolme inimest. Aha! See ongi siis kohe selline kalameeste jaoks mõeldud või mis on see? Saab modifitseerides lund lükata ja küttepuid tuua, mida iganes. Ah. Ja lastele lõbusiduks ka väga hästi sobib, see on väga tähtis. Jah. Ja mis siin tundub siis praegu? Siin tundub, et on juba mingisugune intensiivne tegevus ülekäinud. Täna saab öelda, et ei peagi nippe teadma, sest eile on meie eest sisse sõrdetud. Kõvasti on toitu alla loobitud. Okei. Okay. Selle peale on särg nagu kulditrukkis kohal. Aha. Mis see täpsemalt endast sisaldab? Ja mul on endal ka kaasas, ega neid on erinevaid variante, aga minul on plaadmiil mingi verega üllitis ühesõnaga. Seda ühesõnaga sääsevasse mingi segu. Neid on miljon variante, aga kui sa juba midagi alla paned, siis särg igatustab kohal. Aha, et puistad auku teatud unnik või teed pallikesteks? Pallikese või puistad, vahet ei ole. Okei. Suvel peaks vist palle, et kaugemale visata. Praegu lihtsalt puistad. Väga kõik. Ja täna on siis tulnud juba särge. Särge. Selle... Ja pane munnad sisse. Aha. No nüüd. Siis on me seda röövkala haugiga. Noh, see ei veel jackpot. Oleks küll, jah. Ja. Meie saame siin juba väga palju sisulisi juhiseid, kuidas edaspidi ikka paremini ja kindlamalt kalale tulla talvel. Sellega ei saa midagi. Tundub, et see väike, ma arvasin, et see on isegi pisik, aga sellest võiks särje jaoks veel pisem olla, veel kirgem raskusega konksus. No, pane võrdluseks. Aad, see on selline tänapäevasem. No, juba näkkas. Juba näkkas. Et noh, sellest on veel pisemaid. Kas see on ka meid, mis see on siis? Muidu on osad on Wolframiga raskemad, see võibolla on, ma ei tea, võibolla mingi tina ära kaetud. Et ole nüüd. Aga isegi värviline. See ka veel mängis mingit rolli. Okei. See on siis see kurikuulus noogulti, mida on särjepüügiks. Jaga ahvenapüügiks. Et see ots tegelikult ju ei liigugi, see võib siin juba üles alla käia, otsid ei mitte midagi, see on ongi enda ritva ots. Ei, see on täiesti statsionaarne. Et siis ei saagi aru, kui noogutit ei ole, et
kas toimub midagi. Noogut võveleb. Paneme tõugu otsa ja vaatame. Aha, nii. Soovitad siis sellisele väiksele konksule panna ühe? Või siis kaks. Mahub. Kolm on siis on juba tead. On suure isuga kalad. Kas sa paned risti või pikku? Vaata, siin on siuke, et üks pool on nii-öelda koonuses rohkem, üks on saba ots nagu. Jah, saba ots. Pane sealt paksemast saba otsast nagu. Siit sealt, ei. Teise pool. Jah, risti läbi nagu. Täheb siin nagu. Siit pool. Voh, täpselt. Okei. Okay. Pane võtlema ühe veel igaks juhuks. Tõuk on igades valmis siputamist. Aa, et siis see ongi see, et ta liigutaks ka ennast. Jah. Jah, muidu. Ja ta ei lähe lõhki, ta on seest ju tead külgu sinna. Konks võib jääda natukene. Jah, see ei ole hull. No mõnikord nad on kapriised, aga. Nii, sa lased siis siit. Lased käega aitama, see on nii raske. Lase siis põhja kõigepealt. Et see põhja. Jah. Lihtsam on jah, et kui sa käega niimoodi, siis ta ei lähe sassi. Siin on mingi 3 meetrit sügavisest. No, peipsild ja seal on juba püüad ka 10 pealt. Nii. See tähendab, et on põhjas. Kuskil 3 keeret üles. Okei. Okay. Nii. Teeb põhja ja. Kohale. Ja nüüd on näha, kui see nooguti värk. Särg on siis talvel üldiselt ikkagi põhjas? Ei pruugi. Ta võib ka pooles vees ujuda. See ei ole üldse välistatud. Kui põhjast ei ole, proovid poolest vees. Pärast võibolla vaatame seda kajaloodi värk, mis aitab kehval päeval ja üldse. Aru saada, mis toimub. Mis kalad muidu üldse talvel siis põhilised on, mida püütakse? Särg, ahven, auk, seal Kagu-Eestis lämmi peal koha, saadakse ka latikat. Mm-hmm. Kindlasti midagi veel, mis kahe siin vahel jäi. Näe, vaata, me võtame. Midagi ei tee. Vaata, kui kift koffer sul on, kas pingetust kontrollisid? Eriti vee peal, eks ole. Vaatan, sa oled ka väga kift mägi aivar, et sa oled väga lõndlikult nii-öelda kohvrile teinud sellised topsid külge, kuhu saab mõnusalt jõnged panna. Jah, võtu varianti, paned kelgu või kohvri külge. Siis on nagu hea haarata kohe vastavat relva. No näed. Et see on väga, väga, väga odav do it yourself. Tänapäeval peabki niimoodi mõtlema ei saa. Muidugi võib ka meeletu rahakotiga minna poodi ja osta endale. Ikka maailma asjad kokku. Ja, ikka kala ei pruugi saada. No täpselt. Millega siis sina püüad? Sul on teised. Sul on väiksed vihmussid. See vastne. Aha. Mis ei ole enam kõige värskem, aga võiksid ilusad tumepunased. Hakkavad juba mustaks minema. Okei. Okay. Aga ikkagi näed, neil on maitsend. No ne, pääse vastne maitsend. Mm-hmm. Kas ta näksib ära või pigem midagi? Vist näksib, jah. Väikses mõõdus särg siis. Käib ja nokib ära ja mm-hmm. ei olegi midagi teha. Et tasub aega kontrollida, kui vaikus on. Ja panime just uued otsa ja tuligi. Nopsti. Kuidas siis sulle? Rõõvkala ei olnud. Rõõvkala ei ole. Mm-hmm. Seda ei olnud, jah. Ja kuidas sul? No vaatame. Tõukult on otsas veel. Mis üks on või? Kaks. Kaks. Ja võibolla ma panen kõikile teise katsetusse. No, vali. Valikut on. See sai vastutust võtma sama ajaga. Aha, juba jälle kala. Tule proovi siit august hoopis. Kala all on. Aha, siin on üks august. Leidsin augu. Et vaatame, mis maitseb siis täna paremini, kas need tõugud või sääsevastased. Ja tundub, et sääsevastased on praegu sulle vist 5-0 ära teinud. See on nagu see punane kala inimese jaoks. Nagu lõhe. Jah. Kuule, midagi toimub. Noogut mängib. Mängib. Ei ole harjunud, vaata, siin ei hakka tõmbama, vedama. Proovi. Nii, proovime uuesti. Suvel on lihtsam, vaata, et kui kork hakkab vedama, on ju, et siis ongi õige aeg, on ju, või läheb vee alla. Ja siin, vaata, nüüd ei saa üldse aru, kuna see õige hetk on. Nii, siin on siis selline
hetkeseis. Me siin nüüd vaatame, oleme nüüd oma esimesed tõugud ära nii-öelda vetitanud ja esimesed hasardi tõmbamised on ka kätte saadud, et siis vaatame, kas läheme väikesele jalutuskäigule ka või proovime siin natukene keskjärve poole. Aga ei tea, minu arust, kas see kala on pigem nüüd siin kalda pool või on ta keskel? Seda ei tea keegi, aga üldiselt keskelt ei püüta, et ikkagi kalda servast sealt otsida. Et. Aha, et peaks minema vist sinnapoole siit mööda kalda äärte. Jah, ja võibolla tasub otsida need jõesuudmeid, kus on hapnikuga. Aga seal peab jääga väga ettevaatlik olema. Et. Ja. Et seal võib jääõrn olla. Ja. Aga vaatame, kus me välja jõuame. Vaatame, jah. Lähme nüüd kaugemale! Vaatame sealt tagapool üle järve ka, et kuidas sealpool võtab. Oh. Koorin augud ära juba. Joo, näed. Meie alles poolel teel. Tõmba ka nüüd kelkul mootor käima. Joonas pani siis ühe unna juba siia jälle. Paika. Tegi värs kaugu. Seal pole olid kõved kalamehed, nüüd läksid ära. Ei tea, kuidas neil läks. Võt, sellise masinaga on küll mõnus suuremal järvel liikuda. Meie siin kõndisime ikka hea mõnus veerad tundi. Ja sellega vist läheb mõni minut. Muidu mul on ühe konksuga, aga jääks me stopperi vahele panema. Aha, mis see stopper siis tähendab? Vaata, praegu libiseb selga teisele konksuga. Jaa, siis ta ei libise. Aga muidu 0,30 floro panin siia, aga ma arvan, et mis see 0,30 on? See on siis see paksus. Tamiili või tamiili floro. Paksus. Et võiks rohkem olla, aga vaatame. On siis see, et kui augi hambad. Aha. Kui hästi vastu peab. Jah, augi hammaste all. Lasen põhja. Tamiil läheb vaks. Ja siuke 4-5. Pöörete ülesse. Aha. Kala jääks ikkagi nii-öelda. Jääb kõrgusele. Ja põhjast kõrgem. Siis paned lippu nii, et õiget pidi, et kui aug võtab, siis lipp on indikaatoriks. Mm-hmm. Aga eks see augi võtul, eks see ikkagi see kevaline võtt on magusam kindlasti. Aha. Mai kuule, kuna see siis kui lubatakse. Siis kui lubatakse jälle, jah. Aga vaata, siin on nüüd see veevoolu koht, et kohe näha, jää on õhem. Tumedam. Seal on, peab väga ettevaatlik olema. Ei tasu ronida väga vähe. Jah. Sa oled siin juba sööda sisse pannud. Augud tulevad siis päris läästikku. Aha. Siis saame koos sinne harjutada. Jah, see on mõistlik. Siis on, jah. On vist 20 cm peale. Ma ei olnud rohkem pakka. Pult pole veel servala läinud, nii et 30 plus. Hea talv. See on meie ajalu esimene talvekala. See on preili püütud. Ja see on ikka preili, on ju. Jah. Oi. Nii rõõm. Suvine kogemus maksab. Jah. Pange, see on küll vahva. Nii, Preili, nüüd hakkab asi siis tulema, jah. See jälle. Jobutsed. No näete, Preili teine särge. Tule veel, on nüüd tasub ikka tulla. Positsiooni vahetada vahest. Jah. Õppetund number 2. Kui 5 minutit ei võta, siis liigu edasi. Jah. Tool istu ja jah. Preili on nii hoos, et
Ma pean nüüd ikka vaatama, kas ma saan selle ilusa võtte ka. Enne ei too sul toolikki. Noh, kui mina kala ei saa, siis mina olen see tõukupanija. Jah. Nii. Upsi. Nüüd on meil täiesti siin tamiili ots ja siin enne oli ikkagi täis varustus otsas, et kellegi hambad. Mingi suurem kala korra kollikamas. Tegi üks sõlm. Aga midagi ma sean uue otsa. Ja see meie pidu ei sega. Ei sega. Siin tooli tooma. Tooli tooma sulle. Tagasi siiverdama. Ei, ta ei oskab siiverdama, sest kui ta koha peale, siis ei võtta. See ongi see, et ma ei tohi siin nii öelda passida. Ma pean Freilile tooli tooma. Näed, kolmas kala juba toob tooli. Väiksed boonused tulevad iga kalaga. Ja vaata, et selle tooliga saad sa muidugi kelgutada. Ja vaata, sul libe. Sul on siin ikka igaks otstarbeks. Soojendused, siis siin on vist mingi kindad. Kilekotid. Kala tuleb. Ma olen unnale ka kellukesi pannud. Jaa. Kolmikuid. Suure kala mõõduks. Mõõdulin. Kui jääb sööt maha, siis on see kunst sööt. Aha, see ikka... Kehvemal päeval saab sellega ka. So. Või mis kehvemal? Just heal päeval, kui kala võtab. Ei olegi sellist näinte. Mõned põhiesed ja siin on mõned sellised... Küünla võti. Seda idatehnikat, seda ei saa kunagi usaldada. Jaa. I guess. Isend võttis mõnuga. Nii, vahepeal juhtus selline asi, et lipp tõusis. Vaatame järgi. Aha, taga. Taga on mõnuga. No, tule. Kurra! Ossa mõnu. Äitsa, lõpp! Mõõdu au! See tuligi praegu vist mingi paarikümne minuti peale siin. Jah, vahetasime kohta. Noo, see on ilus foto, ma teen sust foto kohe, on ju. Vägev! Mina proovin siis vahepeal ka põiklandiga. Aha! Kala! Nii, Preili sai jälle kala! Ja noh, küll me teeme ühe ilusa maksimaals võtte ka ära. Jah. Siis võid selle lipu lasta nii-öelda sealt. Ta stopperiks praegu. Nii. Siis harki alg lahti. Lipu võid ka püsti keerata ära. Ja siis vali üks sobiv särg endale. Mis arvad, mis seda suurt kala võiks tuua. See sama, kes tegelikult juba inge heidab. See on see. Ma arvan, et see on hea saak augil. Ja siis sealt selja uime jätad mingi... Sa võid kahega või? Ühega pane. Ühega. Siit kuskud. Voh, umbes nii. Jah, super. Ja nüüd lased siis ta nii-öelda põhja kõigepealt. See rull annab järgi muud kui tõmbad. Siin on ka umbes, ma arvan, 2-3 meetrit. Nii, ja nüüd mingi 4 pöörd kuskul. No pane veel. Ma panen üks veel. Nii. Ja nüüd pead selle lippu niimoodi sättima. Selle serva taha. See läheb siit niimoodi. Jah. Ja nüüd kui tõmbab, siis tõmbab lippu püsti. Ja. Ja jälle mina ei jõudnud. Härja just, William just pani kinni kaamera. Noh, see kalapükk ongi nii trikika värk, et ei saa täis mängu, et nüüd tõmbad ja mina filmin ja... Jah. Oota, ma sain topelt kala. Topelt kala.
Joonas tule, käis vunnes kontrollimas, kaks tükki on kaugemal. Vist ei olnud. Riigil läheb vahepeal sellised veel appi. Kapsikus. Pane, jah. Ja. Mis mängu me nüüd mängime? Kas see on suur pendel? Tennis. Tennis. Kaja Loots siis. Siin on okay. Talle tandurid, need peab puhtad olema. Mm-hmm. Ja see pall läheb vette siis. Ja see hakkab siis kaja lokatsiooni, ehk siis võnkelaineid mõõtma. Jah, võnkete pealt ta siis teegendab nii-öelda seda, mis seal toimub. Siis, kui aga kala parv, üks aga on selle palliga, et jää nii paks, siis ta nagu nurk on hästi kehva. Aa, et tal see teistel loodidel saad juhu alla lasta, aga sellel on, no, on nagu on. Mm-hmm. Aga vaatame natuke. Valid siit jääpüügi. Siis ta natuke mõtleb. Uh-huh. Mõtleb veetempist 3 graadi. 3 graadi vesi. Siin on nüüd näha, et 2,4 on sügavust. Mm. Kui sa nüüd seda oma õnge liigutad seal natuke äkki. Mis on kala praegu? Ai, no tõsta veel. Vaata, põhjas on näha seda. Tõuseb siit servast. Tõsta oleks 40 senti, seal on mingi paks jutt. Oia seal, vaatame. Näed, keegi kala tuli järgi koha. Tekis siia lisa jutt. See üks jutt tähistab siis, et seal on keegi üle või seal allpool. Seal on keegi kala, jah. Et praegu on umbes 2,4 meetrit see nii-öelda front, et siin üleval on siis jääpinnakihte ja siis me näemegi siin sügavuses nüüd erineval astmel neid kollase triipe, mis registreerivadki kalade liikumisi. Ja ma olen aru, kui siin oks nagu niimoodi väga kirju, siis on nagu väga suur. Kas kaladel on erinevus siin kuidagi näha, et on haug liigub? Jah, siis see triip läheb ikkagi praktiliselt oransiks, hästi jämedaks. Okay. Selle järgi tuvastab ära. Ja sõike sigrimigri on üldiselt särjeparv. Mm-hmm. No võib ka ahven olla, aga üldiselt on see särje muusika. Nii, nüüd on küll korviga. Treeni läheb mõnusalt peale. Äkki paad pepuga. Äkki läheb pepuga peale. Jah. Lähevad unna kontrollima. Augi jahile. Oh, nüüd on täna on küll palju mitmekülgset seiklust meil ja kogemust, et 4 tundi on läinud nii kiiresti, et ei saa aru. Tänu heale ilmale muidugi ja tänu heale seltskonnale. Ja ilma eest on küll makstud. Jah. Et oleme tänulikud ja rahul, saime kalokesi ja elamusi ja nüüd siis teeme väikse pausi. Ja sellise kala. Ja pakime siin kobinad kokku ja Joonas teeb kohe vahva video jäädvustuse võib-olla oma lehele ja seal on palju. See kord peaks tulema. Et Joonas on aasta ringsed kalalkäigud, et meie siin vahest niimoodi suvitajatena ja mõnulejatena satume, aga kui tahad tõsisemat harrastust näha ja kogeda ja võrrelda ja mõtiskleda, siis minge Joona fishing. Vain siia efektid kui päälle. Kui meeldis, siis videole like ja kanalitele subscribe. Täpselt. Nagu eile üks väike, mis võitles. Subscribe! Jah! Õige! Võt! Nii et, kohtume järgmine kord, minge kalale, ärge minge kalale, mõtke mõnuga! Tšau! Tšau! Noh, homseni!